Helo bawb, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn ac yn cadw'n ddiogel. Nawr, mae'n siŵr eich bod chi erbyn hyn wedi cael y daflen wythnosol o weithgareddau drwy Parent Mail, a fel yr arfer fe welwch chi tasg thema yn y canol. Nawr, y dasg yr wythnos hon ydy creu holiadur. Mae croeso chi wneud yr holiadur ar bapur os ych chi eisiau, a'i chadw'n saff tan i ni fod nôl dy gilydd yn yr ysgol. Ond os ych chi'n teimlo'n fwy dewr neu'n fwy hyderus, beth am roi cynnig ar Microsoft Forms? A beth dwi'n mynd i wneud nawr ydych atgoffa chi o sut mae defnyddio Forms. Mae angen i chi mewn cofnodi i Office 365. Byddech chi blant brefi yn gwneud hynny drwy hwb a wedyn mynd mewn i Office 365. Diffwys a berwyn, defnyddiwch chi Office 365. Peidiwch mynd mewn i hwb a aros ar Office 365 fel ych chi'n neud pan ych chi'n mynd i Teams. Ond yn lle clicio ar y deisen Teams, ych chi'n clicio ar Forms. Cliciwch arni a fe gewch chi ddau opsiwn, sef New Form neu New Quiz. So cliciwch ar New Form ac yn syth i chi mewn yn eich holiadur chi. Rhowch deitl i'ch holiadur, na i alw hwn yn holiadur am Gymru, a gallwch chi gadw at un iaith ar gyfer y dasg yma. Allwch chi benderfynu os ych chi moyn creu holiadur Cymraeg neu holiadur yn Saesneg. Peidiwch â cymlethu bethau trwy trial wneud un ddwyieithog. Yn y blwch yma, gallwch chi roi disgrifiad rhywbeth tebyg i gofynnaf yn garedig i chi gwblhau neu ateb rhai gwestiynau am Gymru, rhywbeth tebyg i na, os ych chi eisiau. Wedyn, add new ar gyfer ychwanegu cwestiynau. Nawr, mae ydych chi ddewis o mathau gwahanol o gwestiynau, felly os ych chi'n clicio rhywbeth fel choice, ych chi'n rhoi cwestiwn caeedig ar gyfer y person sy'n ateb. Rhywbeth tebyg i ydych chi'n hoffi byw yng Nghymru. A mae hwnna'n atebion caeedig, yn dweud, fel rhywbeth tebyg i ydw a nac ydw, sy'n angen mwy na na. Ac hefyd, os ych chi'n hofran lan fan hyn, mae'r bocs bach insert media yma'n dod lan. Cliciwch ar hwnnw a cliciwch ar image a gallwch chi ychwanegu llun. Os ych chi'n rhoi Cymru neu Wales neu Rai Goch neu Red Dragon, unrhyw beth mewn yn y bocs, gwneud search a gallwch chi ddewis llun ych chi'n hoffi a clicio ar add mwyn ychwanegu fe. Mae hwnna'n gwella golwg yr holiadur yn neud iddo fe edrych yn fwy proffesiynol falle. Wedyn, ych chi'n mynd mlaen i'ch cwestiwn nesaf chi. Add new, falle bod chi eisiau fwy agored tro yma, rhywbeth tebyg i ble mae eich hoff le chi yng Nghymru, neu beth byddech chi'n newid am y wlad, rhywbeth tebyg i na. Triwch cael gymaint o amrywiaeth o gwestiynau ac y gallwch chi. Unwaith ych chi wedi gorffen bwydo'r cwestiynau mewn i'r holiadur, cliciwch ar theme, allwch chi newid y lliw neu rhoi rhyw luniau tu ôl, rhywbeth am bod ni'n wlad mynyddig, bod yna fynyddoedd tu ôl ac yn y blaen. Allwch chi hefyd clicio ar preview. Mae hwn yn dangos i chi sut mae'r holiadur yn edrych ar y cyfrifiadur, neu fan hyn mobile, sut mae fe'n edrych ar ffôn symudol. Cliciwch ar back, a nawr ar ôl i chi orffen, ych chi'n barod i rannu, share. Felly, unwaith ych chi'n clicio ar share, dyma'r peth pwysica mae eisiau chi gofio. Ar hyn o bryd mae'n dweud, only people in my organisation can respond. Mae rhaid i ni clicio ar hwn a'i newid i anyone with the link can respond, neu chi'n mynd i gael llawer o atebion. Unwaith mae fe hwnna'n gywir, nawr mae gyda chi'r link, dyma'r ddolen, y link at eich holiadur chi. Cliciwch copy, llwch chi roi ar eich Teams chi, yn eich e-bost chi, le bynnag fynnwch chi, mwyn trio cael gymaint o atebion a gallwch chi. Fan hyn, hefyd, gallwch chi gael cod QR. Gallwch chi'n sganio'r cod mwyn gael mynediad i'r holiadur. Triwch roi y cod i gymaint o bobl a gallwch chi hefyd, i gael gymaint o atebion a gallwn ni ar gyfer yr holiadur. Wedyn, os ewch chi nôl i clicio'r Forms, beth sy'n dda, mae hwn yn safio, mae'n arbed yn automatic, sy'n eisiau chi arbed e. Fe welwch chi'ch holiadur fan hyn. Ar hyn o bryd mae'n gweud 0 responses, ond wrth i bobl ateb bydd y rhydd fyna'n cynyddu. Cliciwch arno fe, ac ar y rhan responses, a fan hyn byddwch chi'n gweld yr ymatebion. Byddwch chi'n cael cynrannau a graffiau a llwyth o ymatebion gwahanol. Nawr, ni'n edrych mlaen at weld eich atebion chi. Pob lwc, os ydych chi unrhyw gwestiynau, cofiwch ofyn i Miss Davies neu Miss Stevens neu fynnau ar Teams. Pob lwc.